Zaman hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Büün studiyamızda musaafirliktä bulunêr Komrat muniţipiyasının primarı, diil çoktan o iş vizitinnän kendi kolegalarınnan gitti Serbiyaya. Büün üürenecez, ne niyetlän, kaç kişi gitti, ne soy becermeklärlän geeri döndülär Komrada. Sergey İliç, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. İi ki, ani büün geldiniz studiyamıza. Diil çoktan oldu vizitiniz Serbiyaya. Ne soy bu vizit, neçin Serbiya, kaç kişi gitti, ne niyetlän oraya gittiniz? Bu Serbiya vizit oldu bizdä Moldovanın ekibinnän, çok primarlar Moldovanın, sora parlamentostan geldi, devlettän, hem dä Evropanın konsiliumunda oradan da geldi. Onnar var bakannıklar burada Moldovada. Onnar kendileri ödedilär bizä bilet paralarını. Hepsi harçları aldılar kendi üstlerinä. Da biz bu gruplan gittik Serbiya. Neçin Serbiya? Serbiya hep taa yakın, demää, o devletlär, angıları diil çoktan hep Sovet Birliin zamanında vardılar. Vardı bu soţializm dogovor, hepsinin aralarında istedik görelim, ne diişilmeklär oldu orada. Ama en çok biz baktık, nasıl diişildi kendi belediyelerdä, kendi primariyalarda. Onnarda hep oldu bu organizaţion sistemleri, nasıl bizdä büünkü gün isteer Moldova yapsın. Onnar azalttılar primariyaları, onnarda şindi 200-dän zeedä var, ama örüncä vardı pek çok primariya, vardı 1000-dän zeedä. Serbiya nüfusu, onun var 7 milion insannarı, hem dä kendi dä, demää, toprakları var bir 60-70 bin metre, bin metre kare, kilometre kare. Serbiya şindi kendi Belgrad gittik. Belgrad yavaş-yavaş diişer, var çok tarih erleri. Ama gördük, ani diişilmeklär olmuş çok. Üst, alt sistemleri diiştirilmişlär. Ama gördük, ani diiştirilmek oldu çok. Diil sadecä bu infrastruktura tarafında, ama ilk yaptılar bu organizaţion tarafından. Organizaţion ne zaman o sistemlär için çalışêr, neredä, ne zaman taa az, demää, politik, ama taa da çok iş olêr. Bu işleri onnar yapmışlar şindi taa ilerdän. Bizdä Moldovada bu işlär biraz zor giderlär. Biz KALM grupunnan, KALM bu bizim organizaţion, belediye başkannarının organizaţionu bu Moldovada. Onun da başı vardı bizimnän. Vardı bizimnän parlamentosunun deputatları, Larisa Voloh vardı bizimnän, hem dä yardımcıları. Başka da soruşlar biz vakıdı harcamadık, zerä bölä 3-4 gün biz duramayacez bir erdä bizim, demää, parlamentonun deputatlarınnan bir erdä, hem dä başka kuvetlärlän. Zerä var çok soruş onnara. Diil sadecä, ani Serbiyanın bu, ani gittik, ama başka da soruşlar. Soruşlar biz açtık bizim bu panerimizlän dä. Zerä kanunnar bizdä çalışmêêr. Sorduk, Serbiyada var mı bölä panerlär sizdä, taa olsun potrebkooperaţiya, moldkooperaţiya. Dedilär, bizdä bu işlär taa daaldı. Sovet Birliin zamanı insan diişti başka sistema. O zamandan bu sistemlär çalışmêêr onnarda. Hepsi çalışêrlar barabar kanunnara görä. Yok nasıl bir boyu alsın kirasız topraa, başka boyu da alsın büük paraylan. Bölä onnarda çoktan yok, bizdä taa Moldovada var. Onun için dä bu soruşları da biz kaldırdık. Ama en çok soruş biz kaldırdık, nicä çalışêrlar da belediyeler, angı vergilär, ne ödeniler, ne için büünkü gün cuvap verer belediyeler. Bizim çok soruşlarımız oldu onnara, ama onnarın da büünkü gündä var departamentlar. Büünkü günnerdä yok nicä gelsin insan, ani belediye bişey istesin, ani hastalanmış, başka iş olmuş da geler bir, onnar giderlär bir erä, giderlär soţial departamenttä. Nereyi vergilär öderlär, orayı da giderlär. Bizdä Moldovada var ölä bir, oldu bir praktika, neredä kimin neyi olsun, o hepsi gelerlär primariya. Paralar giderlär başka erlerä, ama insan geler primariya. Primariya yardım eder çokça insana herbir zorunda. Primariya alêr yol paralarını, alêr başka erlerdän, alêr fidannarı, ani ekmää paraları da yardım eder insana, zerä devlet yardım etmeer. Onnarda devlet yardım eder, primariyanın da paraları kalêrlar o işin, naşey onnar lääzım yapsınnar. Biz cuvap vereriz büünkü gün, ani olsun bizdä erli yollar, bizdä olsun kanalizaţion sistemleri, bizdä olsun başka, ani hep ekolojik tarafından, ani insan hastalanmasın. Zerä büünkü gün yardım edärkän bir taraftan, biz hastalık var nicä getirelim başka taraftan. Açan bizim kasabamızda kokêr, kokular büük, biz dä o parayı harcamêêrız orayı. Ama lääzım devletin erinä biz bu parayı harcamaa, yardım vermää insana. Bu onnarda yok bu işlär. Onnarda devlet yardımcı olêr hepsi insana, kim büünkü gün soţial var, kendi problemleri çıkêr, kim hastalanmış. Siz nicä sayêrsınız, Sergey İliç, bölä primariyanın işi taa başarılı olêr mı? Osa lääzım mı olsun bizdä dä bölä bir departament, var mı kolaylık Gagauziyada? Bizdä var departament bölä, var soţial departament, var Gagauziyanın da departamenti, var Moldovanın da ministerleri, çok insan var, angıları kablederlär bu iş için para. Ama onnar o kadar yardım etmeerlär insannara. İnsannar gelerlär, az onnara yardım olêr. Onnar hep orayı gittilär, yardım görmedilär. Nereyi lääzım gitmää? Gitmää lääzım primariyaya. Primariyaya geldiylän, primariyanın kapuları herzaman açık. Şindi biz bir bakannıya Moldovada gitmää, orada kapular kapalı. Orada kendi işçileri oturêrlar raat. Onnarın da işçileri gelerlär bizä. Şindi onnarın işi. Parayı onnar kablederlär, vergileri onnar kablederlär, ama insan geler bizä. Bizim kapularımız açık. Zaten bu problema var bütün Moldovada. Bütün Moldovada bu problema lääzım diişsin. Lääzım kendi devlet kimdän kableder vergi. Siz ödersiniz 30-40 yıl insan, kim pensiya büün çıkmış, 30-40 yıl hep öder vergi. Şindi pensiya çıktıylan, o pensiya küçük. Pensiya etişmeer. O problemnär dä çözülsünnär. Herkezi lääzım kendi işindän getirsin, kendi işini. Biz yapmadan bizim Komratta yol, yapmadan kanalizaţion sistem, yapmadan başka, çözmedän başka işleri bizä gelmiş ki iş adamnarı. Kendi dä insannarımız, kim burada bizdä gençlär, ani var, onnar da burada çalışmayaceklar. Onnar çalışmadan bizdä olmayacek vergi, bizdä bücet olmayacek. Büünkü, onun için dä bunnar herbir iş baalı biri-birinä. Belediye lääzım var kendi işi, kendi bakannıkları var, kendi işleri. Te onnarda bu işlär konulêrlar, konuldu çok erlerdä. Öncä biz gittik Slovakiyada. Slovakiyanın hep benim sorum açan oldu onnara, nasıl yardım edersiniz bu taraftan, nasıl yardım edersiniz buradan. Onnar deerlär, biz burada yardım etmeeriz, bizim var kendi işimiz. Burada devlet yardım eder. Devletin var çok parası, onun var çok politik insannarı, işçileri var. Onnarda, ama onnar, biz var kendi işimiz. Biz büünkü gün deeriz, çözeriz problemnarı hep insan için. Öncä demää yapêrlar, очистная yapêrlar, başka işlär, kollektorlar da nasıl biz yapêrız, ama Moldovada büün biraz karışık bu, öncä demää, cuvap sisteması o karışık. Bilmeer kim insan, angı politiklär, kim neylän zanaat olêr. Bilerlär, pak bir yol gidin primariyaya. Başka yollar kimsey bişey bilmeer. Sergey İliç, beki mi primariya biraz çevirärdi insanı geeri, onnar beki bileceydilär, var başka kapular, nereyi lääzım urmaa, angılarını lääzım açmaa, ani onnara yardım verilsin kanona görä, hep kanona görä bu işlär. Var türlü-türlü hastalıklar, ani çok para lääzım insana. Şindi onko hastalıklar var, insan kim yalnız yaşêêr. Onnarı biz geeri yok nasıl çevirmää. Ama başka insan kim diil o kadar çok hasta, ama işitmiş, ani vererlär primariyada bunu, öbürünü, onnar da gelerlär. Onnara da şindi verdiylän bu halizdän hasta insana biz kalmêêr para. Onun için dä biz bakêrız, ani taa da çok yardım etmää te o insan, kim halizdän var zoru. Te bunnara lääzım yardım etmää. Hepsinä yardım etmää. Bizdä şindi Komratta var 6000 pensioner. Var 2000 kişi, ani invalid ilk gruptan, ikinci, üçüncü gruptan. 9000 kişi şindi primariya istesä dä, onnara yardım edämeyecek. Bizdä sadecä 3-4 milyon var bu iş için, ani yardım etmää. Ama onnara verdiylän yılda 1000 ley, o şindi 9 milyon çıkêr. Onun için dä biz onnara yok nasıl yardım etmää. Biz alêrız bu insannarı, kimin taa da büük zorları var. Var bizim bayram, ani, nicä demää, Paskelä bayramnarı var. O günnerdä dä paket vereriz. Ekmek vereriz insannara. Şindi almaa 2015-inci yılını, ne zaman bän geçtim bu primar, ani açan oldum, o zamandan biz büüttük dört kerä. Bücetimiz büüdü iki kerä. Ama yardımı hep kadar büüttük dört kerä. Görersin, insannarın var zorları. Ama bu taraftan lääzım devlet yardım etsin. İnsan diil lääzım olsun zoru, zerä işlemiş 30-40 yıl, etişmiş, ihtär olmuş, hasta olmuş. Açan saadı o işledi devletä. Hepsicii kablettilär, kendi saalıını verdi, hepsini verdi, ama açan saalıını kaybetmiş insan, hem dä olmuş büük yaşta, ozaman devlet ona geeri bişey vermeer. O geler primariya, primariyanın var kendi, nicä demää, ama devlet, bän deerim, ani Kişinövun bakannıkları ilk. O diil Gagauziyanın da, bu Kişinövun bakannıkları, onnar lääzım yardım etsinnär bu insannara. A onnar diil yardım etsinnär, biz lääzım herbir küüyü hem dä şehiri, kasabayı bizdä Moldovada getirmää islää uura. Bu herbir küüdä olsun, yol olsun, Hepsi naşey lääzım, ani bizim dä insan açsınnar iş erlerini, bizim dä yurt dışından da gelsin insannar, ani açsınnar bizdä iş erlerini. Da ozaman bizim bücetimiz olacek diil nasıl var büünkü gün. Biz sorduk onnara, 20 binnik kasabalar angı bücet, onnarın bücetleri edi sefer taa büük bizim bücetlerdän. Biz söledik onnara da, bizim bücetimiz var 5 milion, Komratın var 5 milion evro. Onnarın bölä ancak Komrat bücetleri 40-50 milion evro. Orada var biraz iş yapmaa. Onnara sadece yol, ani para temizleerlär yolları, var en az 1-2 milion evro. Bizim 300 bin sadece 120 kilometra yola. Onnarın başka bücetleri, başka ekonomikleri. Lääzım orayı da biz hep bakmaa, nicä bizim dä Moldovada getirtmää ekonomik, bakmamaa biz başka, nicä demää, insan nicä yaşêêr, bakmaa, nicä kendimiz lääzım yaşamaa. Zerä bizdä üürendi insan, politiklär dä hepsi konuşêrlar başka devlet için. Yoktur, oldu da ölä bir başka devlet gelsin dä o kadar ilerletsin bizim nicä yaşamamızı burada. Biz sadece kendimiz lääzım çalışmaa. Sizdä evdä kim, komşunuz çalışêr? Elbetki, hepsi. Sizdä evinizdä adamınız çalışêr, kendi uşaklarınız, onnar sizi, nicä demää, kaldırêr evi, gözäl yapêrlar, ama komşun, ani bulunêr, nicä demää, saa tarafta, sol tarafta, onnar bakêrlar kendi işlerinä. Onnarda herbir devlettä var çok problem, kendi problemleri. Onun için dä biz gittik taa da çok bu örnek için görmää, nasıl, ne işlär diişmişlär. Ama Moldova lääzım kendisi lääzım kalkınsın. Başka, nicä demää, kimsey bizä boşuna bir şey vermeyecek. Ama hep o kadar bir-iki örnek, angılarını var nicä hızlı vakıtta burada çekettirmää, ani fayda getireceklär kasabalarımıza, küülerimizä, kuvet temsilcilerinä, ilerletmää devletimizä. Bu örnekleri biz şindi, ani annattım öncä, herbir cuvap lääzım versin kendi bakannıkları. Diil lääzım olsun bölä, ani hepsi yollar gelerlär primariyalara. Diil sadece Komratta, bu Çadırda da bölä, Kişinövda da, her tarafta bölä aynı situaţiya. Da bu örnek tä, onu da üürendik onnardan, ani cuvabı lääzım getirsin kendi bakannıkları. Bakannık için çalışêr, var insannarı, var bücetleri, var her taraftan herbir işleri. Sora da lääzım olsun genä graniţa gibi harç paralarına. Zerä büünkü gün, biz şindi varkana o bücetimiz küçük-büük, insan hep vergi öder. Ama nereyi lääzım biz bu parayı harcamaa, biz lääzım sormaa insana. Biz her yıl şindi insannan danışêrız. Angı problemleri bunnarı çözmää. Biz insannan danıştık, onnar bizä söleer, bizä lääzım ilk problem, biz isteeriz olsun bizdä burada bir sport eri. Lääzım olsun bir yol, bizä çamur çiineriz. Oldu 50 yıl, hep çamur çiineriz. Bu yol ne zaman olacek bizdä? Bu üzdän 70 proţent insan sorêr, ne zaman olacek bizim yol. Bu, zerä yol hiç yoktu. Siz kendiniz dä yaşadınız yolda, neredä ananız, bobanız yaşadı, da yol hiç yoktu. Bekim büünkü gün şindi pedalandı, ama... Şindi var bir-iki yıl geeri primariya, siz kendiniz... Bir-iki yıl geeri, ama var çok yol yapmaa taa. Biz yaptık bir 70 yol. Şindi 170 yolun içindä. Ama en az lääzım yapmaa taa da 70 yol. Bekim bir 40, 30-40 yol bizdä var da yapılı. Ama kalanı yollar bizdä diil dä yapılı. Onnar da ne zaman, ne kadar insan bekleyecek? Sovet Birlii daaldı 1990-cı yıllardan. O zamandan 25-26 yılın içindä bizim Komratta erli yollardan yapılmadı bir dä kilometra. Hiçbir dä. Bu iş diil lääzım olsun. Her yıl lääzım yapılsın. 3000 kilometra. Az mı, çok mu ama? Ama her yıl. O zaman biz çıkacez. Biz 8 yılda yaptık yol o kadar, ne kadar yapmadılar 50 yılda. 50 yılda o kadar yol yapmadılar, ama bölä diil lääzım olsun. Angı da kuvet olsun, angı da sistema olsun. İnsana lääzım yapmaa. İnsan, te bu işlär için biz bakêrsan, taa da hızlı olsun bu işlär Moldovada. Geçsinnär kanunnardan, parlamentin kanunnardan. Şindi biz beeneriz biz bu, nicä demää, eni kuveti beenmeeriz, onu insan ayırdı, biz lääzım çalışmaa. Gelecek başka kuvet, genä eni seçimnär geleceklär. İnsan, nicä demää, kendi seçimdä gösterecek, kendi gösterecek, ama biz büünkü gün lääzım devletlän, nicä demää, bulmaa ucunu. Biz ölä yaparız. Sergey İliç, taa bir temayı açıkladınız, ani Serbiyada bu şansora yok. Bizdä dä bu bir aktual soruş, ani şansora panayırlarda patenta görä insan çalışamayacek. Bu ayın çeketmesindän bu patentleri may kapadılar, yok nicä insan sade şindi satın onnarı alsın. Şindi ne yapacek primariya, ne yapacek te o insannar, angıları işledilär bunca yıl, kendilerä iş erini, nicä demää, açtılar, yaptılar, düzdülär, uygun olsun onnara deyni. Şindi yok nereyi gitsinnär. Siz ne soy çıkış bulêrsınız bu durumda? Benim, nicä demää, bakışım ölä, ani patent lääzımdı kalsın. Bekim biraz, nicä demää, payını kaldırmaa lääzımdı. Zerä diişer hepsicii, ama patent lääzımdı kalsın. Zerä bu insannar, kim çalışêr Panairda büünkü gün, onnarın yok kadar, nicä demää, ekonomik zanaatları, ani onnar bilsinnär, nicä kullanmaa bu aparat mı, başka işlär. Onnar biler, ani lääzım ödemää patenti, da bu iş bitti. Bekim Serbiyada bu işlär şindän yok. Ani orada da gitti, ama Serbiyanın da büünkü gün ekonomiyası 6-7 kerä taa büük ekonomiya Moldovanın ekonomiyasından. Onun için dä biz yok nicä koymaa onnarı bir uura. Almaniyada da çok işlär yok büünkü gün. Onnar bekim vardılar 10, 15, 30 yıl geeri. Açan hep ekonomika bulunardı bölä durumda, nicä Moldova. Ama Moldova kaldı geeri hepsindän. Onun için bu örnek o kadar, nicä demää, ani Serbiyada patent yok, bizdä dä olmasın. Bizä deyni uymayacek. Bu diil dooru. Büünkü gün bizdä primariya hep verdi o patentleri. Şindi eni sistemada primariya kaybeder 1,5 milion ley. Zerä şindi bu eni sistemada orada 1% olacek. Bu olacek kâr, ani geler, o kârı da gidecek, bu vergi kârına gidecek bizä bücettä Gagauziya büünkü gün. Başka Moldovan kasabalarında, küülerindä gidecek devletä. Onnar devletä. Devlettän dä zor görmää geeri para. Onun için dä açan bu para gelärdi bizä 1,5 milion, ne kadar gelärdi, biz ondan yapardık insana yol, yapardık başka işlär, çözärdik problemleri. Büünkü gün bu para açan düşecek Moldovan bücetinä ve başka bücetlerdä onu, o bizä ancak büük fayda olmayacek ondan. Bilerim, ani açan geler bizä bücetimizä, onu biz düz-düz yollarız. Hem dä onun için dä bu yıl bizim için pek zor bir yıl oldu. Bizä hepsi maaşları kaldırdılar. Şindi bän herzaman, yıl kerä söleerim, ani var ekonomik kanunnarı. Büünkü gün yok nicä bizim primariyanın büceti kalksın 20%, ama maaş kaldırmaa 100%. Bu işleri yaptılar 5 yıl, her yıl. Şindi benim sorum vardı bu bizim kuvetlerimizä, devlet kuvetlerimizä vardı. Filip yıldan, şindi büünkü gün oldu genä eni kuvetlär, başka kuvetlär, onnar herzaman kaldırdılar maaşları. Şindi bücet sferasına, Komratın bücet sferasına 100-är proţent. Deerim, 100-är proţent, bekim bu ii, ani insan kableler biraz zeedä para. Ama bizdä bücet kalkarkan 20%, biz neredän alacez o parayı, ani ödemää 100%? Benim soruşum vardı, hiç pensiyayı kaldırmadılar hep 500%-ä. Şindi pensiyayı kaldırdı devlet. Nicä demää, nicä ekonomika pindi, pindi 10-15% ekonomika, ölä dä pensiya kalktı. Ama bizdä primariyada onnar kaldırêrlar, diil biz. Şindi biz cuvap vereriz, şindi bizim kasabamızda yapmaa çok iş, ama, nicä demää, parayı sayêrlar onnar. Büünkü gün bu yıl bizi braktılar 3-4 milionnan bütün goroda, bütün kasabamıza 3-4 milion, ani biz şindi bu yol paralarını onnara da lääzım ödemää maaş gibi. Onun için dä bölä işlär nasıl olêr Moldovada, biz onnarı da kaldırdık, bu sorunnarı da burada. Da sanêrım, ani bu işlär diişeceklär bizdä yavaş-yavaş da, bölä işlär olmayaceklar zeedä. Kalktı ekonomika 20%, 20% yaparız. Onun için dä hep deerim, ani yok nasıl biz yapmaa hepsi yolları bir yılda. Bän insana deerim, bizi şindi 2015-inci yılında yaptıysaydılar 1 kilometra yol, biz 2016-ncı yılında lääzım yapmaa 1 kilometra 200 metra. Bizim bücetimiz büüdü 20%-ä. Bir boyu hep bizim bu politiklär, ani hep bakêrlar, çoyu yalandan giderlär, hep deerlär, şindi, deer, pek çok para oldu primariyada. Nazvancı olsun çok para, 20% yılda büüyer. Biz dä yapêrız ki yol zeedä, diil 20-dä, ama yapêrız yol 1000%. Alêrız başka erlerdän, düşüneriz, nasıl büütmää bizim bücetimizi. Büceti biz büüttük kendimiz, bizä vergilär büülmedilär Moldovadan, desin, versinnär bizä, vardı şindi bizdä подоходный налог, ani maaş parasının nalogu. O bizdä büülmedi, onca Komratta vardı, ölä dä kaldı. Şindi Çadıra o büüldü. Çadırda önüncä vardı 20%, oldu 50-dän zeedä. O zaman pek küçüktü bücet Çadırda, onnarda vardı sadecä 20 milion ley bücet. Komratta da vardı 44. Komratın büceti iki kerä taa büüktü Çadırın bücetindän. Ama onnar 20 milionnan getirdilär grant, onnarda var kanalizaţiya, onnarda var çok işlär, ani Komratta hiç yoktu. Ölä baktıynan, yanında o zaman 20 milion. Şindi Çadır hem dä Komrat, bu iki şehir, ani büük aralarında yok, nicä demää. Biz üzdän, bizdä 20% taa da çok insan yaşêêr. Şindi bizdä varsa da 44 milion, onnarda da 20. Biz o zaman minimum kalêr 15-20 milion, ani o vakıtlarda, ani Komratta bişey yapmaa. Ama hiç yapılmadı, zerä insana sormadılar, nicä parayı harcamaa. İnsannar harcadılar parayı, ama sormadılar, naşey lääzım. Yol mu, başka işlär, insan söleyeceydi, naşey lääzım. Ha, bän demeerim, ani o parayı kimsey çalmadı. Hep neresi harcandı, tamam, ama nereyi başka işlerä harcadılar, ani insan bu işi hiç duymadı. İnsan duymadı bu işi, nereyi harcanıldı o para. Onun için dä büün lääzım danışmaa, orada bişey harcanêr para, insannan danışılêr. Sora kim vergi öder bizä, biz onnarlan danışêrız. Naşey lääzım yapmaa. Bizdä her yıl olêr bu danışmalık. Bir problema çoktan çekiler Komratta, o bir kötü koku. Şindi herbir iş yapılêr, ani bunu yok etmää deyni, düzüler kollektorlar, temizlener dolayınsı, herersi. Bitki municipal nasaatın oturuşunda verildi karar vermää 1 miliona yakın ley, ki eklemää deyni baş sokakları Lenina. Kollektora. Aha, kollektora. Annadınız, bu problema nicä çözüler, angı etapta bulunêr, ne lääzım taa yapmaa? Bu problema bizdä şindi bütün Gagauziyada, bän şindi lafetmeerim Komrat için, bu problemnär var şindi Vulkaneştä dä var, Çadırında işlämeer bu очистной sistemnarı, kanalizaţiyalar var, ama очистной sistemnarı işlämeer. Başka Kongazın da hiç yok, Kirsovun hiç yok. Bizä açan insannar, kim yaşêêr şindi Kongazda hem dä Kirsovda, sorêr, nereyi akêr sizin bu, nicä demää, insanın suları, nereyi akêr bu kirli sular? Bän deerim, orayı, nereyi sizin sularınız akêr. Zerä onnarda da hep yok sistemnär. Onun için dä bizdä Gagauziyanın var büceti, yavaş-yavaş oldu milyard, 1 milyard 300 milion. Bu büceti benim bakışıma görä, ondan da yıl harcamaa bu, çözmää bu problemnarı. Lafetmeerim Komrat için. Komratta yavaş-yavaş verildi biraz para, çok az verildi regiondan da, devlettän dä alındı biraz para. Kollektorları biz yaptık iştän. Komratın biraz bu problemnarı, nicä demää, %90 çözüldü. Şindi sadecä kaldı onnarı takmaa. Orayı çok az para lääzım. Bu milionnan bizä verdilär, o bizä etişecek şindi. Kalanı da bu очистные сооружения, onnar da bizdä var şindi. İmzaladık bu Uluslararası bankınnan. Orada imzaladık Soroki hem dä Komrat. Bu yıl onnar yapêrlar ilk adımı, gelän yıla ikinci adım olêr da. Bizdä очистная çalışacek, diil bizim paramızlan. Biz istediylän dä yapmaa onu, biz yapamayacez. O kadar para bizdä yok, 8 milion evro bizdä yok. Bizim bücetimiz 6 milion evro. Büünkü gün, ama onun içindä durêr kreşlär, çocuk başçaları çok, bizdä kalêr az. Onun için dä bu proekttän biz şindi imzaladık, getirdik, o bizim için hem önemli. Bu proekt lääzım da olsun bizä taa 2010-uncu, 12-nci yıllarında taa o zaman. O zaman ama biraz insan karşı gitti da kolladılar bu, kim istärdi koymaa bu tarafa. Kolladılar, kolladılar, bekledik 10 yıl. 10 yıl koku içindä yaşadı, nicä demää, kasaba. Ama çözüler bu problemnär. Hem dä bir taraftan da biz primarlar bakêrız, ani her yıl bizim kap investiţiyalarımız var, kanunnar, gözäl çıktı kanunnar. O kanunnara görä bizdä vardı kablettiydik 5 milion ley, vardı kablettiydik 4, bücetlär taa küçüklär. Şindi git-gidä bücet oldu 1 milyard 300 milion, ama biz 1 milion kablederiz. Şindi bücet vardı 900 milion, o zaman kablettiydik 5. Diil sadecä Komrat. Herbir o, şindi kişi başısına daadêrlar. Onun için bu işi görmeerim dooru. Bizim Halk Topluşunun deputatları lääzım baksınnar, nereyi harcanêrlar paralar. Paralar kendileri yapsınnar. Demesinnär, ani biz vereriz te primarlara da, sora insan, nicä demää, seçimdä gidecek primarlar için. Yapın kendiniz, biz sizä verecez hepsi kiyatları, naşey lääzım. Söleyin, ani siz yaptınız. Ama bu problemnarı, ani var bizdä küülerdä, var Komratta çok problemnär. Onnarı lääzım çözmää. Biz onnarı çözmeeriz, onnarı kimsey çözmeyecek. Onun için dä bizi insan ayırdı. Biz yavaş, pek zor bücet çekeriz her tarafa. Okullarda yapasın erlär, ani sportun olmasın, ani insan gitmesinnär narkomaniya hem dä bu, o da lääzım. Neredä bakasın, Komratın lääzım fidan da ekmää, lääzım pek çok iş. Gübürlär lääzım toplamaa, fidan ekmää, kanalizaţion sistemnarı lääzım diişmää, eni makinalar lääzım almaa, yollar lääzım düzmää. Bizdä insana şindi lääzım yardım etmää. Bizdä insana lääzım yardım etmää, köpeklerin erini lääzım yapmaa, tamannama. Açan çıkêrsın listedä koymaa, ne kadar lääzım yapsın primariya. Bu 1 milion ley, bunca demää, bir, şindi bu büük denizdä var bir avuç su. O hiçbir şey diil. 1 milyard 300-dan biz beklärdik 3, 4, 5, 6 milion. Bekim kontribuţiya olunêr, var bir-iki kanun gözäl bizdä Gagauziyada, ama biraz azalandı bu para. Kim onu kesti, biz bilmeeriz, angı taraftan. Şindi deputatlar mı, ispolkom mu, ama nicä demää, para 1 milyon. Onunnan da çalışacez. Şindi takacez bu yıl kollektorlar. Şindi sora kalêr bizdä problema bu Lukoyl tarafında. Zerä orada diil takılmış sana, o koku kaldı şindi son bizdä. Bitki. O da bir büük problema, zerä bän o rayonda yaşêêrım. Bilerim, ani insannar, angıları yaşêêrlar fit yakın. O, pek kokêr orada, pek kokêr orada. Kapalı pençerelärlän dä, kapularlan da duyêrsın o kokuyu. İnsan geler hep bizä primariyaya da, sora neçin orada o kadar kokêr. Biz annadêrsın, orada bizim sistemnarımız hiç yoktu. Kanalizaţiya sistemneri orada hiç yoktu. Orada açan fabrika taa Sovet Birliin zamanından, bän dä yaşadım hep o maaledä. Taa Sovet Birliin zamanından orada vardı koku, hiç bitmedi dä o koku orada 50 yıldan zeedä iştän. Sadecä bir yıl öncä bu sana kompaniya aldı satın bu paklama sistemnarını. Очистная сооружение aldı kendi erli очистная. O ilk firma bizim Komratta, angısı kendi aldı bu sistemnı. Başka bir dä firma, ani atêrım, onnar almadılar, ama taa takmadılar. Biz şindi komisionnan çıkêrız oraya iştän, ekologiyadan, bakannıktan, primariya. Bu işlär için o lääzım versin cuvap diil primariyanın önündä. Bän onun için dä te sizä konuştum öncä sizinnän. Var bizdä bakannıklar, var sanepidemstanţiya, var bizdä ekologiyanın bakannıı. Herbir firma, angıları çalışêr, angıların var, onnar lääzım imza alsınnar onnardan. Biz annêêrız, ani bizim Komrat gitsin ileri, iş için insannar lääzım çalışsın. Var nicä beklemää bir yıl, iki, üç yıl, beş tä yıl olsun. Ama altıncı yılına lääzım bu problemalar çözülsünnär. Ama genä soruşlar gelerlär Komrada, primariya. Primariyanın hiç yok işi. Büünkü gün sizä bir hırsızlık yaptıysalar sizdä evdä, siz nereyi geleceniz? Primariya mı? Nereyi gideceniz? Poliţiya. Poliţiya. Onun için dooru sölediniz. Şindi, ama yavaş-yavaş sanêrım, sanêrım, ani poliţiya kendi işini getirecek ileri. Oradan az getirer dä bizä insan gelmeyeceklär, ani orada hırsızlık olmuş. Onun için dä bizdä bakannıklar var. Soţial bakannıı var. Nereyi lääzım adam gitsin? Açan onda var hastalıı, başka işi. Nereyi lääzım gitsin? Hastaneyä lääzım gitsin bakannıklardan da, ona lääzım olsun o yardım, ne kadar lääzım. O gider orayı, oradan ona deerlär, ani yok paramız. Nereyi lääzım? Gidin primariyaya. Biz yollamêêrız ki şindi bakannıklara başka. Hastaneyä, hasta bakanı, ani yapsınnar bir trotuar o insana. Biz onnara hiç yollamêêrız. O bizim işimiz. Biz kendi işimizi getireriz. Ama onnar bizä hepsini yollêêrlar. Onnar sayêrlar, ani primariya bu pek büük bücetlär. Ama onnar bilmeerlär, ani primariyanın hepsi bücetleri Moldovada toplama, hepsi primariyanın bir erdä, Kişinövdan barabar. Kişinövun var 5 milliard büceti. Bu bücettä %15% sadecä. 85% o diil primariyanın parası. Bu, nicä demää, rayonnarın paraları, devletin, soţial bakannıkların. Ama primariyanın %15%. Bütün hepsi primariya bir erdä. Var nicä biz 15% paraylan yardım etmää hepsi insana, angıları baalı, angıları yaşêêrlar bizim kasabamızda. Bu iş yok nicä olsun ki, eer biz o kadar çok istediylän dä, biz istämäz dä yapmaa, yok, biz yapamayacez bu işi. Onnar lääzım yapsın kendi bakannıkları. Onun için dä te bu işin dä biz gittik Serbiyaya bakmaa, gittik Slovakiyaya, o tarafta bakmaa, nasıl insan çözdü bu problemaları. Biz insanı da annêêrız, ani ne angıcık adam, adam bakêr, büünkü gün zor vakıtta, kış zamanında bir şey kabletsin, ani sıcakta dursun, başka işlär bakêr olsun. Ama bölä kim, insan kim biraz taa islää yaşêêr, onnar bizä gelmeerlär. Onnar kendi annêêr insan. Ani var çok insan, kim lääzım gelsin, onnar gelsinnär, ama deer, biz gelmeyecez. Biz çıkacez, onnara isteerim söleyim, saa olsunnar insan, kimin, nicä demää. Ani annêêr, ani primariya yok kuvedi o kadar hepsinä yardım etmää. Taa çoyu annêêr insan. Benim kolegalarım gösterer, ani vakıdımız kalmadı. Sanêrım, ani adım-adım işlär, problemalar, angıları var önünüzdä, çözüleceklär. İnsan da taa karşı çıkacek sizä, yardımcı olacek, kuvetlär dä hepsi toplanacek bir erä, ilerlesin devletimiz, Gagauziyamız, kasabalarımız, küülerimiz. Barabar. Barabar, hepsimiz barabar. Gagauziyaylan, çekedelim. Moldovaylan, bizä diil lääzım kimsey islää. Biz lääzım bu devlettä yaşamaa da, burada da kalmaa. Saa olun, Sergey İliç, ani büün pay aldınız bizim programamızda. Saa olun. Bizim programamız etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.